Shalom, avelin. Hello, avelin nabonun. Tunia kadinna, chilai kanunga, chi hi hile, gate hi hile. Jerusalem bang, The Gate of Mercy hilou le, Golden Gate tia jong kihe, Hebrew pao a Shaar HaRachamim tia kihe jong chu hi in. Avelin tunia vlog diu ahi, chi bike toh hin kahung kalson ding ahin. Cycle hi electric cycle ahin. Chi battery, chilai chi battery, chi power, chi hatna jal a hi hung kilai ding ahin tin. Kang hong ve leu chun gari kang thong hong hi tou in. 40 to 50 speed a jong kilai thei in. Sang thou in na, chi adjust bol thei in. Anem toh sang, alai dan jong ka ve uvin na. Pei lou a. Tia hi chilai pa hi hung nai le chi. Chi hi, i ga sot le. Rest kipe tabang ahin na chi hi. Lam toh a vang chu mo lhai sam poi in, jong le lam chu mai chi hi ve leu chun. Ka tong kho mai mai jong le. Leng jeng hi. Chi hin. Ka ga chi ding ahin ve thei dan dan a. Sung in tin, anu mun langa tin. Chi, ni ve le lai hi number hung in. Chi one arm in two, three, four, gear five chana kilai thei hin. Hung lai le le ding hin tin tua hi. Chulai khu, cha bus umna pen khu hitan, Kotel, Western Wall, kana bang, china pen u chu, langa khu, wa khu, bol thei hin kei hitia kong lai lah ding hin tin, ai police ho jong hana hana hin security te te. ימין או שמאלה, תמצא. Chulai hi a main entrance ti ding hitan Western Wall kana bang a dinga chu Jews ho side langa sei dinga chu. Amaho chunglang khu hi na ya kan vetsah nau chu. Ai, police ho tai than a ma hin sei banga chu. Lang khu hitan, Olive lhang lang ho chu. Kei tia hitia kong lhai suh hin, nanga kong lhai suh peh kit ding ahi na. Mun hi. Chulai ho hitan Jerusalem kulbang chu apolang na ahin. Anoi lang hi hile, chi ngo hi David City, chulai hi kit tan jeh lang a kihei lha le. Chulai ho hi hitan. Chulai mun hi ipi jeh a hung che khal khal ham ti hi kan sei ding hin tin. Chumasanga chun koi tabang sopi u le nao, ka YouTube channel subscribe nei bolpeh uvin lang. Chuchu kahung taona hin tin. Chulai mun hi three major religion ti chu Christian hihen lang, Muslim hihen lang, Jews hijongle kimatna um in. Chulai mun hi kan sei ding hin tin. Patna chun, asei ding leu hen. Jesu khanglai a temple a taona mang dinga chia chu chulai gate na hi, Gate of Mercy kiti chulai mun hi ana hi na. Ani na chun, ahung kit teng jongle, second coming teng jongle, chulai mun a hung kit ding ahi kiti hin. Ahinla chu kum 1000 val kikhah ta in ajeh in sei diu hin tin. Ajeh poi ani, jeh ani ni kit na chun, Jews te sakho dungjuia gasei het kit ding a chun, Jews te hi lhan chunga che lou ahin, ajeh um kit in chu Ottoman lengpa chun ana sem hi kit in na. Chu aget kha achom ahin, Christian sakho in tahsan chu hile Jesu hung kile teng le Olive lhang a pat a ahung teng le chun, chulai gate na ahung lhung ding kiti hin Olive lhang chu gahet thei ding a chu hi, chulhang hi kit ta in chulai sese hi. Chulanga ho sese jong ho hi in a, Olive lhang chu. Ahile, Judaism, Jews te sakho dungjuia chu Messiah ahung teng le, amaho tahsan dungjuia chu Messiah ahung nailou ahin na, Jews te tahsan dungjuia chu ahung teng le chulai gate na hi hung lut ding kitin, hijeh in kikhah nalai in. Chulai tuni geiya hi kum 1000 val kikhah hita in. Ahile chu ipi jeh a kikhah ham, tu geiya hi ahilouleh ipi a kiblock ham ti hi gasei u hitin. Chu hi Leng Saladin kiti pa chun 1187 kum a chu, chu ana kha ahin. Point ni um in na, akhahna jeh point ni. Point khatna chu, enjoy sei u, Christian sakho a dinga, le, Jesu hung teng le chulai hung ding kiti chu, chulai kiblock ta a chu hung talou ding, a prophecy pa chu a fail na dinga chu kisei ahin na, asei, agona ahi kiti in. A point nina chu, ipi jeh a chulai lhanmol hi, lhanmol kisa ham iti kit ahile, Ottoman lengpa chun Jews te chu Messiah hung teng le hin, chulai hung lut ding kiti chu, langkhat a gasei be kit leu hen Jews te hin, lhanmol ho hi tia hi achung kichon lou hi, ahilouleh lhan ho achung kichon lou, kito jong kito ngailou ahin. Chuchu Ottoman lengpa chun ana het kit na ahin. Hiti hin, Saladin in chulai gate pa hi Christian hihen lang, Jews hihen lang hijongle, amaho in khonunga dinga themgao ho ana sei pa chu fail na dinga chu, prophecy pa fail na dinga chu, sei banga chu Saladin in gate akhah ta in, abana hin, Ottoman lengpa chun lhanmol chulai hi sese hi, lang sese hi, lhum lam sese, so lam sese na. Chulai hi bona hi Western Wall, temple, bona hi lhang hita in, temple fencing ngan chu hita, lhung, so lam sese hitia hi, noi sese hita hi, lhanmol ana sem jiu chu, sei banga chu Messiah hung teng le, langa hi ana jot talou ding ajeh chu amaho hi, amaho chun Jews te tahsan dungjui chun ana het kit nau ahin, hou lamkai ho ahilouleh, a Messiah um, thengtho pen pa chu ahung teng le, lai hi ana jot talou ding hisapna jal a chu ana kibol ahi na hin, chuchu hin na. Nangin ipi nagel em, comment a hin sun in nang keiho tin comment a, kei jong kahet thei dan a hin donbut ing kating, ahilouleh nalunggel hin sei cheh uvin nang chu Gate of Mercy, the Lion Gate, kihe pen chu tuni geiya hi kikhah ahin, nangin tile kihong inte nati em ahilouleh iti chan kikhah dinga naginmo am chu gate hi. Hichu comment a hin sun uvin nang keiho tin, koi tabang hichun, ka channel subscribe nailou le subscribe pi uvin nalungset tah in, aban ban jong mun poimo ho jong kahung che jing kei ding ahin. Avelin chulai hi Olive lhang ahitan. Olive lhang a pat a chu lhum so lam a dinga gate chulai bou hi east langa, east side a dinga temple bang a dinga chulai bou hi gate ahin, tua hi east langa pat a gate kiti mong mong umlou ahitan na. Chai chi pai peh uva chaina chan fencing peh chaina chan a che uva chulanga, Sar Shechem tiu, Shechem gate tina pen u khu, gate jen um ahin chi temple lhang, chi temple mun, gate jen um ahin east langa dinga chi bou ahin hijongle tua hi kikhah tan kasei banga chu hi amaho chi peh uva tia khu, avel uva langa khu, north langa khu, chulanga pat a khu hung lut u ahitan, chulanga pat a jong hi, amaho hi, Ilang hi East Jerusalem kiti ho chu chilang side hi dihset in chilang ho khu pangal ho mi tan le sia hilai town hung man u hin jongle amaho jong agenthei mama uvin. Chulai kikha hi nangin vang ipi nagel dem vang kahepoi, in sopi u le nao in comment soso uvin lang. Chulai hi lai mun ho hi lia Christian sakho, Catholic ho ahilouleh, Christian sakho lang panga dinga sei dinga chulai mun ho hi, mun theng ana hi namu bang uva chulai ho hi ka hetpoi, in thengsen in sei leng, nadei bang uva kahin sei jou lou ding ahin tin, chulai mun ho hi lang ho jong hi dia noi ding ho jong hi Christian ho ha kivui in, gamdang millionaire ho, lai ding ho hi ha reserve ho hi na kivuina ding uva chulai mun Olive lhang mun hi koin ana khet hong ding ham ti pa chu nangin comment a in comment in lang sopi u le nao. Israel a hi mun poimo, mun dang dang a jong kahung che lele, kahung vah lele ding ahin. Chi, kei jong kakipat til til nalai ahin. chena nomna ahilou le nahon request nabol ho mun tamtah jong umin kahe in, Jordan vadung ahilou le Bethlehem ahilou le ti ho vel jong mun tamtah um ahin, kahung che, kahung kipat til til ahi jeh in, tua hi mun jouse a kahung che thei lou ding ahin, ahilou le kahai poi, chu tobang kivetsah diu kadei jeh a hi kahin bol mong ahin. Nangin, kasei banga chun subscribe nei bolpeh lou chun, avan vana namu jing diu, dam vai le in bol jing diu hin tin, adeh a Israel sung hi mi jong tia hin, tourist ho jong hung jing, hung ve jing kei uvin chulai hi. Sei banga chu, Gate of Mercy, the most mysterious gate in Jerusalem kiti ahin. Hichan chung hi phat in tin sopi le nao tuni dinga vlog kagon u chu. Chomcha hijongle, nangin ipi nagel em ti chu kasei banga chun comment in semin nang, lungset tah in subscribe toh like nei bolpeh uvin lang, koitobang subscribe nai nom um le lungset tah in nang na subscribe be peh kit uvin lang. Hin ti, hichu kahin tipna le kahung taonau hin tin, kipa umin, kit video kimuto kit a seuvin, umna cheh in damsel u hitin. Bye bye.